Aron re pen kepon athengpi Den Arong Bharat Pathu Aklam athengno along kenep ponlong. Thengpi thengphang kacheraikom nangji lapen aklim ke-e pon nangji pu apor ahut komane abangphu atum aron re pen thengpi kanghu kepon kangton ponpe asonsi ingnam raikom asaikhi atum tame aron re pen kepon athengpi kenepdun pardun ron asonsi thek ponlonglo. Dokmoka Western Range angkang kedo Parokhowa Sub Beat Forest Officer Biren Singh Terang lapen ari asangho atum arnivang ta keton kelang apor ahut niphai 28 adap porphai 7 ra achitim apor Krongphli atovarpi ari mate Bharat Pathu Aklam adung along aron re pen kevan mate kanghu athengpi kadokave KB 42 sose athengpi longpon. Lapen cycle hum 8 an longpon pusi Dokmoka Western Range along an pale pontanglo. Halapu Parokhowa Forest Sub Beat Officer Biren Singh Terang pen kaningje pon ke thengpi kanghu mate aron re pen kepon abangphu atum aphan kapachini pon lake pu henlo. Arnivang le kanghu athengpi pon pusitame arnivang tame nep ingnang ponji pusi than pachini pon. Lapen aron re pen kanghu kepon athengpi ington nangpo pusi kachiningri padopon. Abangke Bharat aphil atovar alongsi Dokmoka Range Forest Staff lapen nelitum Parokhowa staff chelangpet pen isi instruction nangkepingkhat atengsi nelitum patrolling damlo. Patrolling dambom pen tovar along cycle pen vanbom laso nelitum menmen chetong long amatsi nelitum nepdun ruiruilo amat hala cycle pen kevan abangphu atum abangke kat laplo. Ko-an apor neplo? Kenep abangke non adap apor lo. Adap 6:30 si neplo. Neplo. Koso along aphan Bharat Field la National Highway atovar ari. Ari henlo. Kopulo kepon athengpi ke? Keponji pu ke Pundirighat anat keponji pu. Arnivang ta lapuson dodo ma lato? Lasonsi arjulongbom, lasi nelitum ta cheroktok pensi patrolling dambomlo. Ta pedap abangke alangtum ta kopai kelangno lo, nelitum ta nep longchitlo. Ko-an KB doji la? Nanglitum ke nep long ateng ke? 40 KB approximately. Cycle pen chot ma mate motor pen kaprek pen ado ma? Cycle pen kevansi kenep long. Hum ko-an lo cycle? Cycle hum 8. Hum 8. Sa. Nelitum kepuji abangke jongsi alangtum kevangji lang arni ta lason klembom pulote nelitum ako ansose Dokmoka staff pen Parokhowa staff atum ako nep thuilang. Mane alangtum aphan laso abang keponji aphan nelitum un-an ke laso bor-i ponpo. Nalong ke non bangso thengpi kepon thupo? Bangso thengpi abangke non abangke Dokmoka Range Office si nelitum submit dampo haladak si. Chalo. News Desk Report, North East Karbi Live.